Hannibal Hamilcaris filius Carthaginiensis si verum est quod nemo dubitat ut populus Romanus omnes gentis virtutis superarit non est infitiandum Hannibalem tanto prestiti sic et imperatoris prudentia quanto populus Romanus antecedat fortitudine contas nationes nam quotidianum cumque cum mio congressus est in Italia semper discese superior, quo nisi domi civium suorum invidia debilitatus esset. Romanus videtur suppirare potuise, sed multurum obtrectatiu devicit virtutem, hic autem velut hereditate relictum modium paternum erga Romanus sic conservavit, ut prius animam quam id diposuerit, qui quidem alienarum romanis. And this is the translation of the Latin text. Would you please write comments about the way or about uh, assessing the quality of my reading the text. And thanks for watching. See you in next video. Bye.